ci fanno una canzone se mi espediente. Guarda che è buono. Non devo mai fare. Ma ci sono così. Sto da letto, sopra c'è qui qua. Poi si sono, Si stringe. Io. Bobo. Così. Poi ci dà. No, za pokaženo. Da se spustimo malo, povremmo. Male, ti chizzo ancora dal mio. Aber es kriegst Kilometer Geld. Kriegst Kilometer Geld. Ja, so. Oder das? Der Walter, das? Ja, sowieso. Ja, es ist eine Schönheit. Ja, das ist schon auch so. Schön einfahren, langsam. Schaut gut aus. Ja. Also bis da. Die Sonne zu fein, das ist Ja. Ma io postavo le prove, ma ti guardo Dopo da là è la più molto di panico. ma io chiaro. Ah? Sto rimasto, da me. Hihi! Det skurkar på magen. Ja. Det blir rena blåster. Det är som lagen. Det är det. Aha. C'è strano, non so che quello che si deve sedere in avanti, non sei come qua. Ma c'è perché possiamo fare. Sto? Io che lo svetto, che godevo. Stavamo anche noi a schiere di scrivere. Spero mica che mi potete. Non regalo un set. Serdil kaj zdaj? Tam mene, 3 noči, može se ne 3 kg. Ni huli, on to presto sve. Ej, tako se to skače. Jaz sem nas skroz natišel, gor. A dođe ti dobro. Daj trči. Izpušten. Tako je dobro, nek dobro. Itak. Itak. Ajde!
Kam bi ti šel? Na pier, ali? Ormai, sai. Super. Small, tikko bullshit. Da ga šlukni stari. Stari, prvo cukor da. Na heks. Ekstra. Fantastično, super je. Dragi moji, žal vam moram sporočiti, da je to zdaj zadnja vožnja za danes. Vklopite se še drugič. Hvala. Filmski veliki gori. Elan, kvaliteten jo, ale zupa za zo jo. Tako je, kako si račun narediš. Preko kartice vključuješ. A orni, Ja. ali ti preko svojega potrdila si greš, ali digitalnega komata. Nam dobar, vidite, nam. Eto, ali ima PSP-ga, dobro, je zaresno. Ima nekaj, ima 30 giga. Evo, prvo. Kako ima kartice, ful ima. Če mu kaže, še kaj giga ima fraj, kik pa vse ta več kartice. Drače pa naročil brat od Drana. Lepo je bilo sodelovati z vami. Evo, ali? Fantastično. Klik ima 100 megapiksel. 5. Tako super bilo. A lahko slikaš isto? So lepe slike. Tek. Tak, bolj tak na oblog. Za prvo silo. Ja. Kriva, je slovenski napis bila tam dalje. Ja. Što le pravim, slovenski napis dalje, samo nemški. Še dolgih trga je.